Tëëkɛ nɛy da̱ŋ dhieec rɛy tëkä ti la ji̱ kɛ tëk ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɔ kɔn thi̱n. Ram mi nhiam gua̱n juɔth. Ram mi tëkdɛ rɛy tëkä dɛ la nɛnɛ jɛ ciɛ thilɛ nhiam. Rɔ ciaŋ tëkä mi tëë thi̱n ca yiɛn nɛ mi cɛ gör. Tuɔɔp ɛ gör pal puany gua̱th in tëë thi̱n. Ku rɛy duel wal tëë ni kä kɛ ji̱ mi chronic mi ci jek rɛy tëkä. Jɛ ram mi nhiam mi jek tëk ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ram mi rɛwdɛ ram mi ca yiɛn kɛ thiec jɛn kiɛ ram mi te yiɛn. La ja pen gö bɛ ɣɔw bɛ nɛn, pen jɛ bɛ cäŋ bɛ nɛn, pen jɛ bɛ jiɔm min jɛ gɛn i̱ diaal bɛ jek, pen jɛ bɛ rɛ kun nath. Ɛn raan rɛy tëkä ca cak ala mi derɛ kɛɛl kɛ naath. Mi ca iwä lath gua̱a̱r kɛ rua kɛ wä tëk mi ci lat rɛy tëkä bi tëk bi jek bɛc. Ram mɛ jɛ ram mi rɛwdɛ mi la jek tëk bɛc kuël run wä mi leny kɛnɛ kɛ cɛ lat in derɛ lat kɛ thaak in derɛ lat kɛ jɛ cɛ bi luɔ̱ŋ lɛn. Kui̱c mɔ la cucɛ. Carɛ gaat kɛ carɛ ciɛ manɛ li̱w kɛ tim nɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ ca naan kɛ kɛ ram mi diɔ̱kdiɛn ram mi ci di̱t ram mi ci dɔŋ. Cɛ cop run ni 50, cɛ cop run ni 60. Cɛ cop kɛ ci di̱t. Kɛnɛ mi la car mi la ku dream kɛ kui̱dɛ derɛ lat rɛy tɛɛkädɛ, derɛ lat rɛy tɛɛkä gaŋkɛ, derɛ lat kärɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ luäŋ ɛlɛn. Ram mi la tëk jɛ kɛ bec ɛlɔ̱ŋ kɛ la cärɛ kɛ kui̱dɛ ni ciaŋ. Ɛn ɣöö ci tëk bɛl dɔ̱ŋ cɛ di jiäk lat rɛy tɛɛkä ti pek kɛkdɛ. Biɛ lɔ nyuɔm rɛy wa jɛn kap mi la cup ram ci dɔŋ kɛn kɛn mi derɛ lat. Ŋuɛtdɛ kiɛ gatdɛ kɛn ɛ lat. Nɛ mi nyuth kɔn mi ŋut ikɛ kuɛ lɛn mi dir lat rɛy tɛɛkä. Kɛ cikɛ run diaal bi buɔ̱m jɛ kɛn ciaŋ ɔ mi dir la lat. Tëëkɛ ram mi cɛ cop kä derɛ ŋa̱c mi dee lat nɛmɛ bat ci buɔ̱m jɛ thuk. Ram mi tekɛ buɔ̱m bi kui̱cɛ ŋu mi dee lat rɛy tɛɛkä. Ram mi jɛ ram mi la jek tëk bec lɔŋ. Ram mi ŋuandiɛn ɛ can mi gual liakä. Ram mi riɛk derɛ itɛɛkä min nhiam la liwɛ. Kɛ min car ni kɔ̱kiɛn kɛ kui̱dɛ. Kualɛ guic yɛn mi tɛtɛ bieyni tekɛ tɛkɛdɛ. Nɛmɛ tɛtɛ bɛ liw rɛy ŋi̱dhädɛ kɛ car kä nɔmɔ kä thilɛ luaŋ. Mɛ derɛ rɔɔdɛ naŋ kä lɛpɛ nɛn rɛ tɔ. Jɛn bɛ rɔɔdɛ compare kä na. Go̱o̱rɛ jɛ derɛ cäŋ kɛ ciaŋ mi ci min te tɛtɛ dɛ cɛ ro̱ŋ. Kɛ derɛ cäŋ kɛ jɛn ciaŋ ɛmɔ bɛ ɣɔn kap rɔ nhial bɛ ɣɔn muc rɔ kɛ bieyni bɛ ɣɔn lɛt mi derɛ lat rɛy tɛk. Nɛmɛ bɛ jako bi tek nyan bi lɔcdɛ bɛ jiɛk tek. Ni ti kɛn lɛ riwdin a rɛy yɔŋ mi ci situation tɛk cikɛ ŋuan. Ramɛ la cual kɛ jɛ i̱ can mi gual yak. Mi thil i̱ duɔ̱ɔ̱r cu rɔɔdu näk duɔ̱ɔ̱r la bek kɛ gua̱a̱r. La tëk mɛ cikɛ nɛy tin thil jɛ kɛ ŋuak ɔ cikɛ nɛy tin bum jɛ kɛ ŋuak ɔ la baŋ duɔ̱ɔ̱r la bäkɛ kui̱n ni diaal in tëk. Liak du cu ja yɛr ɣöö bi cop riɛŋä ɛn ɣöö bi cop kä mi gua̱a̱r. Ramä jɛ ram mi jek tëk bɛc ɛlɔ̱ŋ rɛy tɛ̈kä. Kɛ jɛn rɛy dɛ nak gɛ ɛ tin gɔw nɛn kɛ ni kɔ̱kiɛn. Dhiecdiɛn ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ tëë cɛ la̱t bɛ kɛ gɛr. Luaŋ kɛl mi thil kɛ raan rɛy tɛ̈kä mi kɛn Kuoth raan cak kɛ jɛ ɛ buɔ̱m mi jak ji̱ go̱o̱r bi tëë cɛ la̱t. Kɛ run dee ci wä bi kɛ luäŋ mi gɛr kɛ. Ci raan kɔn näk. Ci bi luäŋ gɛr. Tëë jiäk diaal tëë ci lat jɔwdu cikɛ bi luäŋ gɛr. Ram mi kɔn ɛ gɛr kɛ ɛ jɛ ram mi dhiecdiɛn la jek tëk bec ɛlɔ̱ŋ kä nɛy tin jek tëk bec. Kɛ tuɔɔpɛ rɛy yieekädɛ i̱ go̱o̱rɛ jɛ gɛr mi cɛ dee luäŋ kɛ gɛr. Ci bi luäŋ kɛ gɛr. Min bi lat Kuoth ala luaŋ cɛ kam ji̱ ɣöö bi nhiam bi car. Kuoth cɛ duɔ̱ɔ̱p tɛɛkä kɛn lia̱a̱ cɛ la nhiamda. Kɛ ɣöö bi car tɛɛkä mi liŋ video mɛ. Ta̱a̱ mi di̱t nhiam bi rialikä kɛ jɛ jɔk di ci dee luaŋ rialikä. Kui̱c mɔ cu jɔk di cu ja näk ji̱. Cu jakä bɛ bɛc lath rɛy luaacdu bi pɛn ji̱ bi wä nhiam rɛy tɛɛkä. Laŋ kɔn kɛ dee kɔn pal kɛ kui̱ nɛn da̱ŋ dhieec ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛy ti ci kɛn pith rɛy wa ci kɛn wä nhiam dee kɛn stuck. Kä tak lia̱a̱ kɛ kɛ luaŋ rɔ rɛy pal kä cuɔ̱ŋ ni kɛɛl kɛ lam nɛy ti lam ka dee rɛy pal duni ciaŋ. Shalom.